otighi rre. Vbe ọ ghi si oyan gha rre. Ẹmwẹ igho nọ. Ee, ee. Ẹmwẹ igho nọ. A ghi miẹn ẹwaẹn vbe egbe igho. Ẹmwẹ igho nọ. Eya. Ọ si otighi rre. A gha rhulẹ egbe vbe ne agbọn, a ghi rhulẹ egbe ra eke na rrie. Ọrọ. Ọse mwẹ. Ọmọse. Vbene uwẹ wa ta na. Iye ọse wẹ, ọ wa nọ nọ, ukpa ọ, ọ glitter. Ẹ to wẹ deceive mẹ na. Iye ne kherhe, what's the secret? Ọmọ na wẹ gbe wẹ gbọnọ. You are too funny. Am I funny? Well, only you know. So, there is special something behind it. Special something. There is no special something, no? Tina Negiatana. My special man, of course. Special man. He's my everything. This man has been around me for a very long time now. And he may well, but of recent now, I am going gaga for him, as in, iwe mu egbe. Ayọn ne ukpoga mwẹ nọ. My superman, my everything. I love it. Emata. A i nene okpia ne ọ wa gbe uwẹ vbe na, na ayọn gbe ọmwa na. Ọmwa ne uwẹ nọ do. Ọ si ke wọn. Tama mwẹ gu wẹ ta, abi uwẹ ghẹ te a miẹn wẹ. Ọmwa ne gu wẹ danmwẹ, cause u na try u khian miẹn mwẹ. Unu mi nọ, igbua. Wẹ a do unu mwẹ. Kevin. Kevin. Ete wẹ. I ma wẹ mu mwẹ. That was then. Ẹghẹ ne ẹdẹ gha ni, but right now, Kevin ye egbe mẹ vbe ayọn. As in, right now, I too go love Kevin. Kevin is my sugar plum. He's my superman. He's my everything. I can kill for him. Kevin wẹ wa ya gbe akiyẹyẹ. Exactly. Ọ i wa gbe uwẹ na vbe na ayọn gbe ọmwa. Ekẹ ma ẹsẹ nọ. Ekẹ ma ẹsẹ nọ. But right now, he's my number one. Yes. Don't go near him, but wa se wa kill you. You understand? Sa nọ wo, ọ vbe wọ ọghọ rẹ. Normal. Ẹmwẹ igho nọ, ẹmwẹ igho nọ, ẹmwẹ igho nọ, ọ si olighi rre, vbe ọ ghi si oyan gha rre. Ẹmwẹ igho nọ. Iye. Ẹmwẹ igho nọ. Okokokoko. Ẹmwẹ igho nọ. Ọ si otighi rre. Vbe ọ ghi si oyan gha rre. Ẹmwẹ igho nọ. Ee, ee. Ẹmwẹ igho nọ. A ghi miẹn ẹwaẹn vbe egbe igho. Ẹmwẹ igho nọ. Eya. Ọ si otighi rre. A gha rhulẹ egbe vbe ne agbọn, a ghi rhulẹ egbe ra. Erha wẹ. Eba sẹ bavọ, a i tama ẹre. Rẹn ne ọ ghe Izodima ne ọ ye Aizẹd rre evun, ma gie ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo ma gie ẹre ne ọ ya khu igho. Ẹdo a gie ovbi obo ya ma wẹ ne a lẹ. Ọ ghi sẹ ẹvbo ebo nian, ọ na mu edaki, ọ na ya hanmwa. Ebo a wẹ ne ọ ya rọnmwẹ black. Ọ mwẹ black nẹ ni, ọ na gheghe, ọ na hanmwa. Eba sẹ bavọ. Ọmọ ni ne ọ hanmwa ni, ẹko ma rhie emwi ima ne emwi biẹ ọre yọ. Rhunmwuda ọnii, ọmọ ni ne ọ hanmwa vbe ẹvbo ebo ni ghẹ Aizẹd. Ọmọ ni. Erha wọn na wẹ, ọmọ ni ne ọ hanmwa vbe ẹvbo ebo ni ghẹ Aizẹd. Ima ne emwi biẹ ma, ọ nọ rhia ni. Ọmọ ni te ọ gha rhia, ẹbiọ yeye, a wa guan. Ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ. Kọ ma ni, ima ne emwi biẹ yọ. Ẹ rhia ẹko ni rọ, ọkpa nọ. Iran ka bọ yin Osarudazi ne ọ bu mwẹ rre, ne okhuo na do ya mwẹ ya zẹ igho vbe emwa na. Wa ghi mwẹ ọmwa ya ru. Ọ wa ya kpolo ẹbo, kpolo ẹkua. Ọ wẹ terminated, terminated. Iran nọ sẹ ne ọ ye terminated ni ya. Hey! Ukoko. Erriọ wa kha na okhuo na na wẹ, ọ ma piọ, ọ ma ẹdẹ piọ at all. Erriọ lọghọ emwa na. Ne ọghọ ma gbe o, ọ ma wọ na. Ne ọghọ ma gbe o, amẹ rre buẹ o. Ne ọghọ ma gbe o, amẹ rre tanki, u ma kpe imoto, emwi ọkpa rre ne ọ ya mwẹ ya winna mwa. Sokpan a wa ẹre, ọ wa fu, ẹ vbe guan. Okpia a fu gbe, I ma ya igho ma. Ha! Ne ọ rhie iwinna ọma gun mwẹ, ne I miẹn eke na la ima rre, ne iran rhie iwinna vbe. Sokpan ọ ma ye vberriọ, ọ ya mwẹ rhie asọn igho. Aizẹ, ẹ ghi viẹ, ọ kpẹ ne I ke tama wẹ, ẹn? Ke ikpẹdẹ ra dee, u ke viẹ. Osa kpa rẹn emwi ne ọ si ẹre ne ọmọ na na wu vbe egbe. Wẹ bu oyan khan ne ọmọ ne ọ hẹn te la vbe. Ẹ ma na, ẹ ghi viẹ, la wowo. Ne vbene a do si ọvbehe yọ ruẹ egbe, la wowo. Wọn, lahọ. Ẹ do, ẹ ghẹ do si ọvbehe, erha ima, erha ima, iye ima, erha ima, ẹn? Wọn, lahọ. Ẹ ghi viẹ. Wẹ tie Jeff nẹ? Iran ke winna dee, iran te emwa na. Okay, ọ ma na, ẹ ghi viẹ, wọn. Ọ vbe ban, wẹ vbe ọ vbe ban. Wọn, ẹ nu a viẹ, la wowo, la wowo. Wọn, kọ, ẹ ghi viẹ, wọn. Ẹ ya ma fian. Lahọ, ẹ ghi viẹ, wọn. Ọga wẹ. Ẹ ya ghi ya. Ọga wẹ. Ẹ ya ghi ya. Ẹ ya ghi ya. I do kpọnmọ wa eva. Vbọ khin na? Ye uku ne uwa ru, ọ viẹ ne uwa ru, wa ye sẹtin khọn obọ yan kẹga. Lare, te uwẹ mi na mi ma vbe na sa wẹ na wa. Iya, ẹ uwẹ gu guan, ẹ uwẹ gu guan. U sẹtin gbe ọtẹn mwẹ khẹ ẹwaẹn ne uwẹ gbe ọghe mẹ. Vbe ekpa okhan ni, ne uwa sẹtin ye kpannọ ẹko. Wa ye ẹtin wẹ. Aizẹ, wẹ wa mu yan, wọ biẹ ọre a? Ya kpannọ ka kpannọ wẹ. Aizẹ te gberra na sọ, ẹdẹ gbe ọmọ fi ya. Agbẹ, u ma ya obọ sẹ udu ma mwẹ, ke uwẹ ke ọvbokhan wẹ, eke ne ọ sẹ, ọ sẹ, ghẹ te uwa kpannọ ẹko ni. A ma ọmọ ne ọ biẹ governor. Avbe governor, baba, erha ma gba ye yi. Ọmọ ni ma biẹ vbe dian, ma vbe governor. Wẹ biẹ vbe governor. Na i kpọnọ kua, ọ ghẹ ne wẹ governor. Erha ma gba nọ ye yi. Wẹ accessible, wẹ wa ye yi. Mẹ accessible. Ẹ, wẹ wa ye yi. Ma bẹ uzu wa ye. Brother, wọ guan na. U ma khe baba. U ma vbe khe iye mwẹ. Wọ ikọ. Wẹ. Hey, brother. Wa ma gbe. Ma. Wẹ. Wa ma gbe. Wẹ. Mẹ. This what you saw, o deserve, o wa mi na sẹ. I ma kaka ma wo to kiri anybody. U ka do a nọ ni, de mi kure nọ. Wa na kiri nọ na, rẹ ma gba hẹ na. Agbanu wẹ a? Fo, a ma gbanu ye ye. Mẹ. And ugwu agbọn, you talk less, ugwu agbọn. Mẹ. Ẹ, wẹ ugwu agbọn. Mẹ. Brother, mẹ wẹ, mẹ wẹ. Wọ yan ẹ̀wọ̀n si fo. Ne kiro ni, u họn vbe ọvbokhan guan. Ẹn, wẹ nọ nia, wa te wẹ nọ wa nẹ. Te u ma lẹ wa mẹ, ne a fi ọna mi la ku, ku wa. Wa hu, wa vbe a wu iguasan. Wa vbe a ban wa na. Gate man rẹ ma gba na. No mẹ wu ọmwa gu kiro nẹ na. Wa rhie lele. U na like what rhie lele gbe kpa. Ẹ, ya, imi a rhie kpa wa ma gbe yọ kọ. Ẹ, ya, ma. Brother, ya lele. Wẹ. Wẹ. Wẹ, a sọrọ si. Wa be wa o. Wa be wa o. Ẹ, wẹ ka wẹ. Ayobọ kan ẹdẹ gbe. Ọfọ nẹ. Ẹ, baba, nọ, ẹ wa koko nọ wẹ na. Uwẹ na wa wẹ, o mwẹ ne okpia. Ya wa khama emwi na wẹ ne ọ do mu egbe ne ọ do khian wẹ egbe ne ọ lotọ. Ni ke rre okhan na, ebọ do ku ẹre na wẹ iran gha jo. Ẹ wa kpa ne emwi ne okpia wa wọn, emwi ni wa kun ne ọ wa do ẹre wa, ọ wa wọn mwẹ ye ke ọ rhie orhiọn wa. A da ne iran ya do ọna na, ne orhiọn mwẹ khama mwẹ wẹ ne iran wa tama ọtiẹn ne ọ rre odọ nian, ẹ ne kherhe. Baba ru lahọ. Ne u gualọ emwi ne ọ ru yọ, kẹmwẹ kẹmwẹ ne emwi ne okpia rhie tama ivbi iye, ne iran ghẹ zẹ yọ ẹre, ne iran ka ye ẹmwẹ kẹkẹ degbe. Wa ye uwẹ okhian oghọ sẹ ne wa rhie asue tiọn. Ọnii vbe lọghọ. Idobo erha ni hiehie, emwi kherhe ni, eni iran ru, iran ru emwi eso ne uwa na lo vbe owa. Erha iran ru ọke ne ọ tie ẹre, erha iran hu ọke ne ọ tie ẹre ni, ọ gu iran guan zẹ yọ ẹre. I mu ẹzọ kọn iran eva. A miẹn wẹ eni uwa rre tama emọ ni, ẹ khian ya ru emwi. Ẹhẹn. Erha khian wa nọ. Ọmọ. Wẹ fe. Idobo erha ni hiehie. Eni uwa gha ru, ẹdẹ kẹmwẹ. Ọni osẹe nọ. Obọ mwẹ ne Mosi, ne u na tie ma wẹ na, ẹ i re emwi ne ọ gbae. Lahọ, emwi iran ni, wẹ ku si ẹre. Vbene ọ khin? Ẹ i baba na vbe ta. Jeff. Igbinna ne imẹ gbinna na, igbinna ima mu gbe, ẹ i nọ Jeff. Iran ni, emwi iran gualọ. Emwi bi uwẹ, ẹ uwẹ tie iran ni. Jeff, u khian te understand. Eni bi mẹ ni ne uwẹ tie, erha imẹ vbe iye mẹ ni. I wa ya la ẹvbo ebo a dee. Ẹ i kue wa zẹlẹ ne iran zẹlẹ, ne iran zẹlẹ, ne iran zẹlẹ. Iwinna igho ọ mu erha mwẹ vbe iye mwẹ vbe owa. Ẹ i miẹn emwi ne iran ma nọ mwẹ ne iran la ẹvbo ebo a dee, ne imẹ ru ne iran. You understand? So, ọ gha vbe erha mwẹ vbe iye mwẹ ni, ọ disturb mwẹ vbe mind because iran gualọ happiness mwẹ, happiness ọghe imẹ, ẹ mẹ gualọ. Because vbene I rre na, vbene I ye na, I mu egbe ne iran ya settle down. You understand? I re emwi ne I ta. Ọma, I understand, honestly. Ọma, miẹn rhie awẹ ghẹ wa, na te ọtọ vbe. I yayi wa lele mwẹ ye cinema vbe akhuẹ. Jeff, I ma, I yo. Vbọzẹ? Ẹ i rhọkpa. Ah, ah. Jeff. Ya nọ wẹ ọta kpa o. Wẹ mu egbe ne uwẹ ya settle down. A deghẹ imẹ mu egbe, iran ya settle down. Ọnii emwi ne khin mẹ gualọ, eni ro, ẹ wa ni wẹ ta na. Serious? Of course, yes. Ọma, vbene u tae na, tobọ rẹ dẹ. Miẹn ọta ne u to ta rre na. Ghẹ, ọ gele ye orhiọn mwẹ ghọghọ, ghọghọ ne ọ khua ne ọ wu orhiọn. Ikpọnmwẹ Osanobua, I ghi mwẹ iwinna, ne iran te ya gba ọghe mwẹ, kevbe emọ, vbene ẹtin na vbe fi mwẹ. Ọma, ọ sẹ na wẹ mẹ wẹ. Vbene I mu si, you are welcome to my home. You are welcome also. Iran ghẹ tie ọmwa. Jeff. N yo lẹghẹ. Ma wẹ, ima plan the future ima kugbe na. Uwẹ ne uwa gbe je evba, ke uwa kakabọ rre. Thank you very much. Osi kakabọ. And really, wa vbe kpọnmwẹ wẹ, vbene u vbe ya miẹn mwẹ yi, zẹ vbene a vbe ghe ọdọ vba mwẹ. And I vbe, onian nọkhua, ẹ i wa nọ mẹ kakabọ, I vbe ne ima yan ima wẹ. U khian vbe gbe vbọ zẹ, vbe ọ ya wẹ hẹn, u ya vbe iran wẹ okpia. That's why you are a darling. Wẹ gbe. Na ya tell me wẹ. Oyin ẹghẹ. Ne a tọn vbe dia uhunmwu vbe odọ. Ya wu gba o. Iye mwẹ. Ọ wu mẹ jijijiji. La ogo, wa jẹ ike to me wa. Omi olose mwẹ. Amen. The most beautiful woman in my world. Thanks, darling. Love you. Love you too. Etẹn mwẹ. Dọmọ, epa. Ena ya mwẹ tie uwa. Ẹ rhunmwuda ẹmwẹ okhuo ne ọ ma gie Jeff na rhie obọ yin. Wa ya rẹn wẹ Jeff ne ọ ta na, ovbi Esther mwẹ nọ. A rẹn wẹ usun okiekie ne ọ rre ivbi Esther mwẹ ẹre nọ. Wa eva si ẹre wa khin. Ọ ya mwẹ vbe tie uwa. Ne I ke bu odẹ, ne I ke ye obọ si agban si ẹre ọ ma họn. Ne uwa ye tobọ uwa vbe gu ẹre guan zẹ vbe ọse ne uwa ghe uwa vbe sikẹ ọre, ọ ya mwẹ tie uwa. Ne uwa la wowo. Ẹvbo okhuo na ma gie na zin obọ rin. Ne ọ yan okhuo wẹ irẹn rhie nẹ, wẹ sirra irẹn rhie ovbi irẹn, ma rẹn ne ọ ye egbe na ye. Arawa. I hear you, my brother. Wẹ va da ghe gie mẹ gie fi ẹvbo na. Ẹmwẹ gift, egbe na rọ mẹ. Mẹ li gift guan, li gift guan, li gift guan, gift ma hẹn mwẹ mẹ. Mẹ ye ẹmwẹ obọ vbọ because ehọ nẹ hẹn mwẹ, uhunmwu ma hian ba. Mẹ rhie egbe mẹ vẹ matter na rre. Ọ rhia na le guan ehọ, egbe ọrọ mẹ. Ikhuo kpọkpa, mẹ ye ẹmwẹ obọ vbọ. My brother, uwẹ sẹ baba, uwẹ tọ wa ya. But ọta ni a ka nọ wẹ, avbe iyọmọ ye uwẹ vbe na wẹ ne ọ rere a? Awa! Iyọmọ ye uwẹ vbe na wẹ ne ọ rere. Awa! Iyọmọ na nọ wẹ ne ovbi ẹghẹ vbe ọdọ vbe iran ye. Otobọ uwẹ ne ọ vbe guan na nian, ọ gu uwẹ vbe owa. Nene ọ si ẹre ne ọ vbe guan na, ọ gu uwẹ vbe owa. Otobọ imẹ ne ọ guan na, ọ gu imẹ vbe owa. So, dede na, I complain ye uwẹ na. Ena complain ye uwẹ nọ na. Wẹ ma wẹ iye ne okhuo wẹ irẹn kue ne ọ sirra irẹn rhie ovbi irẹn. Ghẹ te irẹn gie ovbi irẹn wẹ ebo ne ọ do gualọ, wẹ ma gie ovbi irẹn ne ọ do la uwu ọdọ. Wẹ vbe problem ni Jeff pass through since then. Brother Sodoria, ọkpitọ ma ta wo igbinna mu irẹn. Ne uwẹ wa ta na, okhuo gu uwẹ vbe owa, okhuo gu uwẹ vbe owa, gu imẹ ne ọ gbọn na vbe owa. Ọvbokhan ne ọ gu uwẹ, uwẹ mu ẹko wa rre. Iran ka mẹ ne okhuo a sẹ ọkpọkpẹ. Wa mẹ ne okhuo. A o mudia, wa mẹ ne okhuo. Ọ na gha tu uwẹ ne okhuo, a dobọ ẹda. Uwẹ wa sẹ ya tie, a sẹ ni, a sẹ. Ọ tu uwẹ ne okhuo, a gha tu ẹda ẹ, ọ ta. Okay, wẹ ma rẹ na ye ne na de, wẹ ma rẹ na ye. Ishi. Aya wẹ na wẹ. Tu uwẹ ne okhuo jẹn, a tu egbe uyinmwẹ ne uwẹ do da ọghọ ma na, a tu ẹda ẹ. Aya wẹ na wẹ ye, wẹ ma rẹ me shi. Ọnise, ọnise, wala, wala, wa tọmọ ni na. Nobody worship you, ma understand the corner. Wala, wa ki na na. Ipa dọmọ. Wẹ dọmọ, wẹ de soda, wẹ dọmọ mọ. Ọ gie mẹ gie. Epa, ọ na si ẹre ne imẹ na tie uwẹ ne uwẹ yan odukhunmwu ban, ne u ma yan odukhunmwu. E do serious a te na ya na. Uwa ni, mẹ la vbọ. Now, point of correction. Ẹ azẹn, azẹ ọre ne. U ma gua tie ẹre, Ẹdo nọ. Wẹ kue mu wẹ. Ẹ o mudia, obọ vbe khan wẹ, a rhie nuẹn. Ne ọ wan la owo, azẹ ọre ne ọvbokhan mwẹ, ẹ nọ ọvbokhan. Ọvbokhan wẹ nọ? Ẹ wa nọ. A rhie nuẹn. Epa, a gha rhe miẹn owa ma lele mwẹ ye ọghe erha rhie, sokpan ma yan ma egbe ne te ma rọnmwẹ. Okuo, ugbẹn ọvbokhan dẹghe. Epa. Ẹrua o. Jeff ti rhie ukpẹrriẹ ne ima ye na. Epa. Ọ sẹ ye tie ọre ọvbokhan, okhuo mẹ nọ. A rhie nẹ. Jeff, Jeff, egbe uwẹ rọ mẹ. Ikhuo kpọkua, ikhuo kpọkua, ọ wẹ a na wo rhurhẹ kha ne ovbi, ene ovbi azẹ na. Ah, ẹkhọ ru mẹ. Mẹ guẹ, ikhuo kpọkua, sokpan ne ọ ghọmwa, wa ya rhie ne ọ wẹ. Wẹ tobọ uwẹ rẹn vbe ẹvbo na, vbene I vbe to wẹ, sokpan vbene ọ gho mwẹ. Do na ghi vbe rhie okhuo ọkpa ma na guẹ ya yin. U rhie ọvbe, u rhie ọvbe, u ke rhie a rhie ne wa mẹ ne ọ guẹ ya yin vbe uwẹ. Vbene I gu bu sẹ vbe ẹvbo na. Ọkpa ghi nọ, eva ghi nọ, sokpan uwẹ vbene u gualọ emwi wẹ ye rre uwa ruẹ, u gha miẹn emwi ne u miẹn, ghẹ tuorre. Ọ ma baba, I gha vbe tuorre. Ikhuo ni o, I ra wa re wẹ, vbene a guan na, mẹ ru uwẹ nẹ. Mẹ ru uwẹ ne ọ rre ẹdẹ, ọ gu uwẹ wẹ ghi ye. Wa dọmọ ni wan, wa gbe. Ya. Ya, dọmọ ni wan, baba, I mwẹ emwi ne uwa ba. Ya wẹ, ya wẹ, ya wẹ. A wẹ nene emwi o. Nọ ya khian rriọ mẹ iye. Ọmẹ. Nọ ya khian ne ikhuo na kpọkua. Hey! Ikhuo kpọkua vbe gere vbe ọ na wọrẹ a wurẹ. Ghẹ nọ lele khian, ghẹ nọ lele khian. Hey! Wa ghi yan, ba gha, wa wẹ to wọn, ọ ma ke nu rrie. Hey! Asi ọ ni mọ. U ghi yan eva, u ghi yan eva. Hey! I wa ghẹ ye ẹvbo emwi, u wa eva. Ọ ma, ẹvbo na ye. Ẹmwẹ igho nọ. Ne uwa hẹn vbe ta adesẹ nian. So, ẹgbo ne ima la kẹdẹrẹ a die ẹre ni, ima wan ne ima wa wan vbe obọ. Rhunmwuda ọnii nian, ọ khẹke ne uwa vbe, ma mwẹ emwi ne ọ guan nọ, ne ọ guan. Ma mwẹ ne uwa ta yọ. Iye, ẹhẹn, na te ta nẹ, te wẹ wa ma, wa ma otọ, ọ khẹke ne uwa guan yọ. Wa mẹ ghi họn. Iye, ọ ghi kakabọ wa da mwẹ wẹ emwi ya do de rre emwi na. Eyan ya ne Esther Eze yan, ọ ma mu ẹsẹ rhunmwuda black boy ne ọ mu yan, ọ ghi kakabọ da mwẹ. Ugbẹn vbe miẹn wẹ emwi ya dee ne vberriọ na ye, I gha yo, vbene u ta ẹre sẹ, I gha ye ẹvbo. I gha yo ye. Wẹ sẹ. Since u ta wẹ ọmwa ne ọ khian mu ima lẹ the root, ne ọ mu ima lẹ ẹgbẹe Libya ni that ruẹn, wẹ ọmwa ne uwa vbe gba koko otọ a do vbiẹ ẹre ni. Ẹhẹn, no problem. I ye ya yo. Sokpan ọnii ne I khian rinmwian wẹ. A ta ghi ọnii. Iye. A na I miẹn wẹ isẹ ẹvbo ebo. I suẹn send igho rre nẹ, Osanobua gbe mwẹ orhu iwinna nẹ, I send euro rre nẹ ye. I ma ho ne u rhie mwẹ igho vbene u ya rhie ighe Esther ẹzẹ ye, na wo wo te I khian rinmwian wẹ, rhunmwuda irẹn ne uwa sẹtin ru. Ọni mwẹ ne I khian ta. Ọ fẹrẹ ne uwa ta. Okay, ọni wa vbe nọ. Sokpan ọghe ne uwẹ ta ni, ọ gha zẹ ne uwẹ ta ni. Ẹ i mu rhie igho. Eblabọ ne ọ mu yan uhunmwu, ọ wa gbe mu otọ. Eblabọ ọ da odẹ ghẹ imẹ. Iye, iye vbe emwi ne a ta. Iye, boy, I i te ya risk ẹdagbọn mwẹ. Ẹ vbe a risk ẹdagbọn mwẹ la ẹgbẹe Libya la ẹvbo ebo fo nẹ ye. Igho a gha rre nẹ, u do gha lu ẹre ne ọ rhirhi họn wẹ. I ma need ẹre vberriọ. I ma need ẹre iye. Da irẹn vbene u ya lu igho ẹre. Rhunmwuda, ẹgbẹe Libya, ẹ i otọ ne emwa, ne ọ ma wegbe ẹre yo nọ ye. Wọe, I ma vbe yo, I gha yo. Sokpan igho ni a gha rre nẹ, ya gha rhie igho rre nẹ, ye, lu igho mwẹ ẹse. Lu igho mwẹ ẹse, kevbe wẹ, I gha rhie ighe project gu wẹ, ya wa vbe zẹ ọmwa lele wẹ, vbe ọ khian i kọ wẹ rhunmwuda iran wẹ. Ne ọ miẹn na ghi a wẹ ẹse gbe vbe eke ne u ye ye, vbene u ya lu igho mwẹ ẹse, ọ khian monitor wẹ. I ma ghi rhie igho evbare gu uwa. Ọ ghi evbare ne ọ rrọọ, I ya gha rrie, sokpan ighẹ evbare ni, a wa separate ẹre from ighẹ project ni. Ẹ ne u do tama mwẹ vbe erriọ ulu ighẹ project ya le evbare, erriọ ighẹ evbare ye ọghe project, I ma need ẹre vberriọ ni. Ọnii ho ne a ta. Wẹ sẹ, iran ne uwa ta, mẹ ne uwa va wa ta ne ọ ma kpa ẹro. Ọta ne imẹ ne uwa na wa rhie wan nẹ ye. Vbe ẹdagbọn uwa eva na, wa ho ne uwa rhie evbare ọmọ, ọmọ ne uwa biẹ, wa ho ne uwa rhie igho, wa ho ne uwa rhie evbare yan. Emwi ne ọ khẹke nọ ni. Wa ọfo. Vbene imẹ ye ru ne uwa na nu wẹ, okhuan ke okhuan ne imẹ khuan, te a miẹn ne u ya rẹn. Te a miẹn ne u ya rhie evbare ọmọ, ota owiẹ ẹgbo ni gbe, osẹ ni sẹ vbe egbe ọmọ, ọ te Osanobua, ọ yọ bi tuan ne ẹgiẹ gbe, ne ọ gu miẹn ne u ya rhie evbare uwa khuọrhẹ khuọrhẹ. Ne I rhirhi ye kẹrẹ vbe uwa. Ẹ i gọ na rhie kẹrẹ abọ uwa. Ne imẹ rhirhi ye kẹrẹ ẹko vuọn mwẹ nẹ. Ẹhẹn, I ya wẹ vbe ye uwa tọ. Irẹn vbene uwa ta, irẹn vbene uwa ta, wa do gha khian na do ya mu. Iye, iye, ne uwẹ wa ta si na nia. Ẹ i Mister Eze, iye, ẹmwẹ uwẹ vbe baba ẹre nọ. Mister Eze ọ si na ya na, wẹ mwẹ black boy fua ye, wa si ẹe, wa rhie igho, ma gba wẹ nian. Ọ ma ma ta nẹ, te uwa miẹn ne u ya rhie evbare ye uwa o. Isẹ o. Isẹ. Emwa sister da mwẹ gbe, ọ na de ẹghẹ ne I khian na wẹ gbe exam vbe school. A do miẹn wa do wẹ vbe eke, ọ da mwẹ. I de ni si ẹkọtọ ni danmwehọ wẹ, u like emwi ne ọ ma gbe. Dọmọ ne u ma fi like nọ. Uwẹ kẹkẹ na ju ukpọn ne fian fian do a. Wẹ ma try. Wẹ re. Wẹ ma like o. Wa yo mu vbe wẹ vbe eke wẹ. Ọ wẹ wẹ baba, iye kukpo. Ọ gha ra wẹ February. February. Ọ wẹ wa re wẹ February next year. Ọ si kọtọ nẹ. That's 8 months from now, you know. Abeg, my equal say 8 months sef. I can't wait to see that marriage. Me too. Ebo nọkhua mẹ zẹ yọ. Ebo nọkhua, ebo ni, I'm surprised. Me too. Osisi wẹ fi jọ. Me too. Oro lọ si era ye ebo nọkhua, era ye ebo nọkhua tẹmu. Ẹdo wẹ oghọghọ nọ, a wọ vbe evba, ọ gha sẹ uma vbe agbọn ovbi ọmwa. That's true. Ẹghẹ ne I na khian ogiri rre, wa dẹ, wa dẹ burukpa, a gha gie mwẹ. Uni ọse vbe ẹdẹ ne I vbe ye owa, vbe ya gie mwẹ kherhe, ọ vbe te irẹn bu mwẹ ọdẹ. Wẹ ghẹ na khian, wẹ ghẹ na vbe nọkpa. Ẹ na ghẹ. Ẹ na ji. So, ẹ Emwa ni gie mwẹ ni, iran do gu mwẹ ghọghọ. I gha gbalẹ gele ni vbe ẹdẹ ne ọ rhie obọ yọ, gele ni fian. Erriọ nọ, erriọ nọ. Iye mwẹ na. Mẹ. U ghi like swag. Ah! Swagalicious mommy. Igele ni vbe gha swag. Erriọ nọ, swagalicious gele. Ẹhẹn. Oh. Ọ khian ka wẹ registry ne vbe odọ nọ kidie wẹ traditional marriage abi? Wetin a wẹ ka wẹ registry nọ after 3 months. Okay. Iran ti dẹ iran do wẹ, the traditional, like, it is a boy, ya is a boy. Traditional marriage, ọ do. Ọ do mu igho yọ uhunmwu. Ah, tita lọ. Oye. Ọ i gha ha wa nẹ, ọ na i biẹ vbe odọ. Ya wọ mi guọ. Ọ i rhie ma vbe te sisa iran wa ni vbe odọ khian nọ na wẹ. A gba ku ya vbe odọ. Ẹhẹn, oghọghọ rhọkhua nọ. Osanobua, ẹdẹ ọ tae wẹ, te Osanobua eke ne khian, otọ khian na, mu ọmwa amẹ wọn, ọ na bu ẹzẹ ye evba. Iwinna Osanobua ni khian, ma ne emwa na gbọn, ma ne ẹtin ne egbe ma vbe. Ẹne wa ghi ma, ma gu iran ghọghọ. Emwi ne ọ rhie rrie oghọghọ ne iran, mẹ ni ye uwa ọ rrie oghọghọ ne imẹ. Uyinmwẹ vbe ọ gu ẹre keke vbe ọ ghi ye Kevin. Ẹ ọkpa, you are so different from her. Rere, iyọmọ ya ọkpa. Wa gu otọ mwẹ nẹ. Te rhunmwuda emwi ne ọ kpẹkpẹ ne ọ sunu vbe family nọ nian. Wa vbe họn na wẹ ne ọ khian, a miẹn emwi ne u họn. Vbe ẹdẹrriọ nian, ovbi ẹre ne ọ rre ẹvbo ebo wẹ khian ru marriage, khian rrie ọdọ rrie owa. Okhuo ni wu sẹ, ọ wẹ irẹn kue ne ọ rhie bla gua rhọkpa rhọkpa rhọkpa. Sokpan wẹ, ẹmwẹ ne ọ te vbe rhirhi ta, u support ẹre. Ọdọ ne ọ rhirhi wẹ irẹn khian rre, you always support her, you always there for her. You know, you're so different from that woman, eh? You different egbe. Me, I like you. So I will support you, I support this sister, this sister. If you ever feel no really boy. Ah, in fact, you are a perfect woman. Ẹ ti mu efo mu obọ nọ ne ye obọ rua ye rua rre. Yẹn nọ. Ọ vbe si emwi ne ọ ji mẹ ghọghọ ru mẹ. Ọ si na vbe emwi ne ọ vbe a rhie peace nẹ vbe ẹdagbọn rẹn. Khian kọda fo, iran vbe a wẹ, ne ẹmwẹ vbe na, ọ vbe vbe akhuẹ. Ọ vbe vbe akhuẹ. Ma miẹn okhuo ni, ivbi ẹre ma na ru ẹwaẹn, erriọ ọ ru iran. A wẹ unu eni ne tue ni, I ghi ghọrọ, emwi ọkpa rọ ne ọ ke unu ladian. Ii, mẹ na, mẹ ma ne iyan ma wẹ vbe mẹ rre. Na wa bu ẹre ne ivbi a mu yo ma ẹvbo mwẹ, iran do gie ọmọ. Ee, ee, ẹdaki o, ẹdaki nọ vbe kọlọ. Ee, ee, emwi ọkpa ne ọ rre ke unu ladian. Tu, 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 tu. Ine wa ghẹ. Mẹ wa vbe confuse. Mẹ ma ni mẹ khian ghi ru, mẹ yi ikpẹdẹ aro ẹvbo owa. Okpẹ na, na ye egbe na wẹ ẹrẹ gọmwẹ yi. Okhuo ni, ẹvbo igho. Ivbi ẹre ni, mẹ, wẹ ma mẹ. Ivbi ẹre ni ma na ye egbe, iye iran ghi rhie ọgbẹlẹzẹ. Igho, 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 vbene wa wa khakhakha igho. Ọ diji. Sasoi. Ẹmẹ o. Sasoi, Sasoi. Iye mwẹ lu vẹ. Iye ogie mwẹ. Iye ogie do ya. Ya, eh. Ena wọ ere khin. A wọ lẹrun ọnrẹn, baba. Wa si wẹ. Ifuẹko. Ifuẹko. Wẹ wẹ wo? Ituan. Ituan vbe Ifuẹko. Ituan vbe Ifuẹko. Iya. Te ru uhunmwu rre. Ka tama ọkpa, ma ne u rhie ẹre na uhunmwu rre, ma họn. Okhian ne uwa khian na, wa khian wa sẹ owa. Isẹ o. Owa uwa rhie uhunmwu fa yeye. Enu uwa yan wa ọse uwa bọ nọ ma. Ẹvbo ebo wa rrie nian, uwa be ebo mẹ ọkọ. Isẹ o. A vbe die ukpọn okpia, ẹ okpia ne ọ gha, isẹ, ukpọn okpia nọ. Kpẹnọ mwẹ vbo. Ne egbe ọkhọe. Isẹ. Ne agbọn ama na, isẹ, ọ wa dekun. Isẹ. E wa vbe sẹ odọ, emwi hia na, uwa de kan ne ọ yọ uwa, ọ lele uwa sẹ owa nọ ma. Isẹ o. Erha uwa ye uwa vbe rẹn wa ya hio. Isẹ. Ya, ya re. Ma wa wẹ sẹ ba. Wa vian sẹ wa wẹ ni kẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn. Wẹ ni kẹ. Yo, wẹ sẹ. Vbene a ta mọ, emwi wa la ọ. Wa wẹ mwẹ. Mọ. Erha, emwi ne egbe mwẹ, ọ gha su uwa khian fo, ọ gu uwa yo rre, ne ka o, ọ la o, ọ gu uwa yo, ọ su uwa khian, su uwa rre o. Vbene uwa vbe ya kpa, ma wa do gha ma okhian wẹ. Ala wa wẹ sẹ. Baba, wo kha ya khin. Ẹ ma ye wan, ẹ ma ye wan mọ. Ẹ ya mu ya la gbo ya rọ kpa dia. Ọ ma kọ yi ma. Dọmọ sa. Ẹni ma do wẹ ne ima khian nọ da odẹ rre. Mẹ rre ba ye. Wa, wa o. Mọ, emwi ne ọ di tama wa khian ya ru emwi. Mọ, mianmian. Ẹ i ka, wẹ mu mianmian. Ọnise. Ọma. Ẹmwẹ ẹvbo nọ. Ẹmwẹ ẹvbo nọ. Ẹmwẹ ẹvbo nọ. Ọ si olighi rre, ọ ghi si oyanna rre. Ẹmwẹ ẹvbo nọ. Iye. Ẹmwẹ ẹvbo nọ. Okokoko. Ẹmwẹ ẹvbo nọ. Ọ si otighi rre, ọ ghi si oyanna rre. Ẹmwẹ ẹvbo nọ. Ee, ee. Ẹmwẹ ẹvbo nọ. A ghi miẹn wan lele igho. Ẹmwẹ ẹvbo nọ. Eya. Ọ si otighi rre. A gha rhulẹ gbe vbe ne agbọn, a ghi rhulẹ gbe vbe ne avie. Ọrọre ebe ne ọ wanrẹn. Ọ wẹ the love for money. The love for money is the root of all evil. Rhunmwuda ọnọna nian, a ghi gha ye egbe ẹse, wa ghi gha ye egbe ẹse, a ma ẹdẹ na khuẹ. Vbọ sunu wa wẹ dẹ ma unu? Mẹ dede oke atọ egbe wa kan mwẹ na la wọ. Vbọ sunu wa wẹ dẹ ma unu? Ena iye mwẹ, ẹ i call ne ẹdẹ na ya gbe sin. Iran mu phone, a ma wẹ iye mwẹ ne ọ rrọọ nọ. I do ghe ẹbẹ na do call ọtẹn mwẹ ne ghereghe Kevin. Yọ i do a tama mwẹ wẹ, ne ọ si ẹre ma na mu phone wẹ, ena iye mwẹ kie etẹn mwẹ ne gie a rrie ẹkpe Libya. Kue ne uwẹ ta na. Ọ wẹ since 3 days, ọ ya gie iran rrie ẹkpe Libya wẹ, ima kpa na tie ma so, ọ viọ iran kpa. Ẹkpe Libya. Hey. Ẹkpe Libya. Erha uwẹ ghi ye uwẹ. Iran ma dẹghe emwi ne ọ sunu vbe ẹgbo nii, ne iran na wa gie emọ la ẹkpe Libya. Okpia ne ọ khuo nọ la ẹgbo nii, te ya fuan ye ẹzẹ Libya nii. A, erha ghi ye uwẹ ma rẹn. Jeff, ẹgbo ni wẹ ka rẹn emwi ne ọ ye ẹre ni. Eni mẹ emwi yi mẹ ni. E greediness ọ wa rre iye mwẹ ni, imẹ de ghe, ẹ de ọ ma gbọn. A ma ẹvbo erha mwẹ ne ọ rrọọ, ẹ, iye mwẹ ne ọ wa owa. Ẹ, iye erha mwẹ ne ọ rrọọ, I kha, erha mwẹ ma ti gu iye mwẹ gua, God forbid. Ẹ o, iran ni, iran wa rhie oja obọ mwẹ, ka, iran wa rhie anything na tunu dẹ, etẹn mwẹ ne gie odẹ. Iran wa rhie oja obọ mwẹ. Rhunmwuda wẹ iran mwẹ ọdọ nẹ, ọ si gbe ne ọ ke iye mwẹ, a kha wẹ eke ne ọ na miẹn igho, ẹ i dẹ gbe miẹn igho vbe evba. Ẹ o, iye mwẹ ne ọ ti yi, God forbid. Obẹ ne Mose. Ọkhọ, ọkhọ. Mọ, wẹ rhie a ye, erha vbe iye uwẹ, ẹ i nọ. Lahọ, yu unu kpa mi sẹ kan ku iran. Lahọ, ọghe erha vbe iye mwẹ ne wa mọtọ fun. Mẹ wẹ ghe eni, the reason why iye mwẹ ne wa du uyinmwẹ dan na. Ah, God forbid, iye mwẹ ọ ti yi. Ẹ ghe mẹ wa ya la owa do a die, iye mwẹ ya du ẹki ne wa do na. Ah, kha igho ne ọ ka miẹn ghi miẹn. Ah, God forbid bad thing. Ẹ o. Ọma, lahọ, wẹ rhie a ye. Mọ. Irẹn vbe ne ọ ye vbe egbe uẹ, ọkhọ ọkhọ, sokpan wẹ te iran ni. La owo, la owo. Ni mẹ te iran, mẹ rhie fo mẹ, mẹ a te iran. Ni mẹ rhie fo mẹ, mẹ a te iran, wẹ ni a ke egbe Libya a dee, ni a la owo, ni a ke egbe Libya a dee. Emwa ni gba nene since 3 days a dee. God forbid. Mẹ te iran. La owo, ẹ tama, ni mẹ a te iran. I rhie phone, I call e boss phone. Irẹn ghe ọ ti lọghe iye mwẹ zẹ. Te iran, ne u rẹn emwi ne ọ rre iran unu, ne uwẹ vbe te emwi ne ọ rre ekhọe uwẹ vbe ma iran. Mọ, lahọ. Jeff, lahọ. Ọghe kue lahọ, lahọ, ni lahọ. Ẹ i tama mwẹ, I i titi iran. Lahọ go. Imẹ a regret, imẹ a ti iran. Mẹ te rre si eba si fo. Ebola, e phone hẹ fo. Erriọ ẹmwẹ wẹ dẹ gbe. Lahọ, ẹ dẹ guan yọ. Hello. Hello, Baba. Lani o. Ano. Mẹ nọ Aizẹ nọ. Koyọ imẹ. Koyọ egbe na rẹn. Odọ vbo? Ọ te sẹ dia, odọ ni a vbe je baba. Iyare wa yo. Erha iwe ne u gha ruẹ, esagiẹn ruẹn i khin, gha nẹ mwẹ mwẹ. Ẹhẹn, ighọghọ. Erha mwẹ vbe iye mẹ, ẹ i kọlọ ne ẹdẹ na gbe si iran ma mu efun. Ọtẹn mwẹ ne gọrọ do a tama mwẹ ba wẹ, ne ọ si iran ma mu efun mwẹ wẹ, iran gie etẹn mwẹ ne gie eva la egbe Libya. Wẹ, since 3 days na iran ya kpa. Hah? Uwẹ? Iwẹ ma rẹn. Ba wẹ na, ba gie ẹre. Ọ wẹ ne ọ ya de Maggi a, ọ gie ẹre ki. Ẹ na wẹ ne I tie wẹ o, mẹ ma ghe ne iye mwẹ ni wa vbe je. Ẹ o. Ọ tua mu iye mwẹ gbe, winna igho, winna igho, ọ wa mu iye mwẹ. Ẹn, ọ ma I gha sẹ evba. Vbene uwa ta na, I te tie ẹre dandandan nẹ wẹ I la evba. Ẹki ne I ye ye ra do, mẹ gha sẹ evba, iran gha ru mwẹ rhie ukpo khua. Wẹ ne emwi rhọkpa a sunu da ẹtẹ mwẹ, ne emwi na sunu da iran, wẹ ne iye mwẹ je owa khẹ mwẹ. Ehọn ovbi mwẹ, lahọ, a tie mwẹ. Ẹ na wẹ ne I tie wẹ na. Erha I khin, a tie mwẹ, gu mwẹ a họn ẹmwẹ ruẹn. Ọ ma, ọ ma baba, wẹ a tie iran nẹ wẹ gi mẹ wọn, e nọmba na ọ yo, e nọmba mwẹ nọ. Kọ ovbi mwẹ, ẹhẹn, ẹ mianmian, ẹ mianmian mwẹ o. Iran baba. Ẹhẹn, a nẹ mwẹ. Okay baba, wẹ sẹ. Iyare a yo ukhọn wi, kpikẹ wẹ lọghe ọ. Iran baba kọ. Iran wa ẹko mọ. Erha mwẹ ne ọ gu ẹre ama. Kọ ovbi mwẹ. Ee. Wu. Wọ si ọdọ o. Ee. Ba vbe tie ọtẹn mwẹ na. I tie nẹ. Wẹ ka, iran ma vbe vbe sunu. Eba si vbe ọ ma te rẹn emwi ne ọ sunu ghẹ ezo ne erha mwẹ iye mwẹ do. Ọ wẹ iran tie iran, iran sẹ evba. Ọ rhirhi gha ye. Irọnmwẹ, ọ irọnmwẹ, ijọmwa, ọ ijọmwa. Wa ye take it easy, wọn la. Ko yọ iran vbo? Iran rhọkpa rre owa yi. Iran rre owa. Kẹdẹ ọkpa kan, ọ fo rọ owa. Ye ni ka ẹvbo. Ni khuo rhọkpa rre owa. Ii, wẹ ma, erha iran wa viọ iran travel, ẹ i ghi ban, rhọkpa rre owa. Ekẹdẹ ọkpa kan fo rọ owa. Imẹ ba vbe nọ. Afo ne imẹ nẹ wẹẹ, ghe vbene emwi ya ghi ye. Ẹ i na wẹ ne I sẹ edian. I te tie ẹre dandandan nẹ wẹẹ, I ghi rhie owẹ erha mwẹ ka o, ne I rhie ọghe iye mwẹ lele a die owa na. Ekhọe vbe iye Giazin, ẹ lare, ne ọtẹn mwẹ wa ye na. Ne ọ na i kẹ ẹyẹn ọkpa vbe owa na. Irẹn ọvbokhan ghi gie ne ọ sa mẹ ne irẹn nọ rhie ikun nọ ya rra wọn, ọ na ma nian. Ẹ sokpan wa ghẹ obọ ọkpa, ọ vbe ma o. Iran na wẹẹ, ne iran wa ya rhie curtain gbe osuka vbe Nigeria wa na. Ẹ wa kun iran rre obọ odọ, ne iran ya gbe ne osuka vbe odọ. Ne iran ya rhie igho ni rre odọ. Erha talọ ẹmwẹ. Erha talọ. Iran ma ye foto rre wu iran gu. U gbe ne unu na ye gbe. Unu ya kha hẹ. Uwẹ ni gbe ye gbe. Vbe I rhie wẹ a die emwa do wẹ gẹki ma kha wẹ ne ọ do a fi ukpẹ ye emwi ne ọ ma kan wẹ. Ne imẹ ho ne imẹ rrọọ, ọ gha ru wẹ nọ. Emọ hia ne uwa biẹ ne ọ rhie isẹn rẹn han, wẹ wa gie iran gbo, u miẹn ne ọ sa mẹ nuẹn, wa rrọọ vberriọ. Ọghọ ni wẹ kha, ọ gha mẹ nọ, mẹ gie vberriọ. Sokpan I gha vbe ghe ne uyinmwẹ ne ọ vbe ye gbe ne uyinmwẹ ne ọ gbe mwẹ na, gbe ne ọ gha khian, ne ọ ya khin igho rre. Ọ ya khin igho rre. Rhunmwuda wẹ emwa na nian ne ọ kpa kpa, ne ọ rre gha rre, ne ọ kpa gha kpa, ne ọ rre gha rre. Vbene iran wa kpa na na, ọ gha re hẹ. Ọtẹn mwẹ ma na mwẹ ẹwaẹn, rẹn ghi a ye ẹgbo na. Media. Media. Hey! Igho ma sha. Ọ mẹ eva ni kpo, iran wẹ ne u da media, iran da media ọkpọ. Vbene ọ nọ sẹ na. Iran sọ wẹ, iran mẹ mẹ igbe o. Eni bia na nian. Ọ ma gbe, ọ ma gbe, ọ ma gbe, ẹ iran ta ẹre khian. Emwa ni sẹ odọ, ẹ iran sẹ oniẹn. Emwa ni ka bu ye ẹzẹ wo, emwa ni bu ye otọ wo, a ma ya ta. Ẹsọ ẹna, evba rẹn wọ na. Osakpamwa Osas, evba la. Iye ọmọ sigho, evba rẹn ye vbe la. Iran ni bun, iran ni bun, ne ọ wulo ye odọ, ne ọ wulo ye ẹzẹ ni bia ni. Iran te ni rre. Emwa ni sẹ odọ, ne ọ kpa sẹ odọ, ne ọ kpa sẹ odọ, ẹ iran wa ta. Iran ru mẹ ne ọ ke open and close, ma iran ru tikọ. Mẹ rẹn ọdẹ. But wẹ gua sẹ gba kpo na wẹ mẹ ọmwa na mwẹ, iran ra ehe, a rhie ọmwa na agbọn. Ye. Ya de vbe ukpo nọkpa vbe odọ. Second Street ni? Eh. Ọ vbe a si ẹvbo. Vbe rhie ẹvbo ne iran lele bia vbe a la ọ. Iye emwi ne ọ si vbe ẹvbo na, emwi ne ọ si vbe ẹvbo na. Ọ na vbe wẹ ne ọ ya lele bia vbe a la owa, a wẹ vbe la owa o. Ọ gha wu nian, a ta ẹre. Eye rre ukpọn ni, emwi ne ọ si vbe ẹvbo na. Ọsa ọkpa na bu rre vbọ, ne a miẹn wẹ odẹ ne bia ni, iran bridge ẹre ni ma, a ye okhuo la. Ọ ma, without that, ẹvbo khian ya wu nẹ. Hey! La baba, ẹ ye ekhue mu mwẹ. Ya, ekhue khian mu wẹ hiehie. Ghẹ, bẹghe ne I gba ye ẹho na. Ọ ye counter ọkpa ni ọ fuẹ. Sokpan ma ye counter, ọ counter ọkpa ya ko, sokpan vbene ọ rrọọ na. Iyeke ẹyẹn miẹn ọmọ ẹre nọ, ẹ miẹn obọ ya hanmwa hiehie. Wẹ ko du rre ẹgbe okhuo, wa ghọghọ. Wẹ sẹ, ẹ tọ wẹ yẹn ọ. Tọ wẹ yẹn ọ. Mẹ a vbe khama ẹnẹ sọre. Ọ gbe sẹ ukpigbe wa ne ọ ma na miẹn ọmọ. Iya! Ukpigbe. Ukpigbe ya vba ru. Ọ te sẹ ukpo ọkpa ne okpia i hẹ wẹ rre. Egbe wọ ẹre, ọ wẹ irẹn ghi gualọ ẹre square fo. Ghẹ, owọ ẹre eva ya kọn bu wẹ a dede a rinmwian. Akhara vbe ọ dee. A wa wẹ. Ọrọ vbe ebe nọ wan ẹn. Wẹ the love for money. Ematiamọ, ẹ ti a dẹlẹ vbe ma e, uwẹ sẹ nẹ. Mama ni ko ba. Ọ wọ wẹ mwẹ na re. Iwẹ aruwẹ ke ima họn vbe utie mwẹ. Ma vbe otu ọgba rrie ẹki. Ọ vbe a dẹ, I wa rhie ni igho nẹ, ne uwẹ ne a dẹlẹ emwi evbare vbọ, ne vbe a dẹlẹ emwi evbare. Uwẹ ghe te I tie emọ mẹ ighe school ọghe isi. Emwi wẹ a rhie ọna nia ghe igho, I wa rhie ekeri na vbe rhie uwẹ ẹse. Ẹ i si wẹ wẹ emwi ighe school ọghe ya ẹgbọn mwa ku. Ọ vbe mẹ wẹ sẹ o. Ọmọ ne ẹmọ na kọlọ, wẹ sẹ vbe egbe mwẹ vbe mwẹ, wẹ sẹ. Ee, ẹ te kpọtu mẹ wa vbe fi werriẹ vbe avan na. Osanobua fian gbe. E problem rọ vbe mwẹ, evbo na mu emwi ko ne ima vbe gba rrie ẹki. Nọ levba ẹre nọ vbe. Wa vbe ri? Mama ya tie vbe azẹ kpẹ, I levba ẹre. Ohọn. Ọmọ mi ra to ghe. Ẹ vbe ghe ne uwẹ a gu uwẹ a gu ẹre guan. Sokpan wa tie vbe azẹ kpẹ, wa tie vbe azẹ kpẹ. Ọ ma vbe mwẹ, wẹ sẹ o, wẹ sẹ vbe mwẹ, agbọn na khian ma nọ. Wa wa do. Ne ẹvbo ima vbe nẹ emwi irẹn. Ọ wẹ mummy ima vbe dẹdẹ nẹ emwi irẹn. Wẹ do o. Ẹmwẹ igho nọ, ẹmwẹ igho nọ, ẹmwẹ igho nọ, ọ si olighi rre, vbe ọ ghi si oyan ghan rre. Ẹmwẹ igho nọ. Iye. Ẹmwẹ igho nọ. Okokokoko. Ẹmwẹ igho nọ. Ọ si otighi rre. Vbe ọ ghi si oyan ghan rre. Ẹmwẹ igho nọ. Ee, ee. Ẹmwẹ igho nọ. A ghi miẹn wan vbe egbe igho. Ẹmwẹ igho nọ. Eya. Ọ si otighi rre. A gha rhulẹ gbe vbe ne agbọn, a ghi rhulẹ gberra eke ne a rrie. Ọrọre vbe ebe ne ọ wanrẹn, ọ wẹ the love for money, the love for money is the root of all evil. Rhunmwuda ọnọna nian, a ghi gha ye gbe ẹse, wa gia ye gbe ẹse, a ma ẹdẹ na khuẹ, wa gia ye gbe ẹse o, ne a ghẹ rhie abo isa o, vbe ọ ghi si oyan ghan rre. Ẹmwẹ igho nọ. Iye. Ẹmwẹ igho nọ. Okokoko. Ẹmwẹ igho nọ. Ọ si otighi rre. Vbe ọ ghi si oyan ghan rre. Ẹmwẹ igho nọ. Ee, ee. Ẹmwẹ igho nọ. A ghi miẹn wan vbe egbe igho. Ẹmwẹ igho nọ. Eya. Ọ si otighi rre. Honey, ọ sẹ vberriọ, I viẹ. Wa viẹ vbe nana ẹko, ẹko rhie mwẹ. Erha Osanobua wẹ khian vbe ya dee. Ọmọ ne u viẹ kẹ na ya sa khuẹ, ya sẹ ukpolo dee. Vbe uwu ne ẹ dee, ya wẹ I viẹ. Ọkakabọ da mẹ. Ma ya wẹ mi tọ. Te ivie ma. Okay. Isaac. Ẹ wo iye vbe wo gbe, ọtọ mẹ ne gere wu. Oya, mudia nẹ, ẹko, ẹko ne uwu mwẹ guan, vbọ sunu? Eh? Ẹ wo iye vbe, God forbid. Ọtọ mẹ ne gere ọkọ ni mẹ ta ni ba o, ọ ni da na wa ba. Ọkọ tọ mẹ ne gere wu yo, yo, pẹlẹ bia. Jesus. Eh? Ah, mami go. Ẹ ni kete ma wẹ, ẹ ju ẹ na. Ọnise. Vbene I ke tama ẹse nọ. Ẹmwẹ igho nọ. Iye. Ẹmwẹ igho nọ. Okokoko. Ọsẹ wẹ ye o. Gẹrẹ rre evba. Ivbi kpọnmwẹ Osa wẹ, please, ọ vbe miẹn emwi ne ọ sunu, ne ọ gberra nẹ. It's getting better now. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Mẹ ta wẹ. De a ru sẹ ne ọ wa zẹ rẹ vbe iye. Ne a ma miẹn wẹ iran na gie ọmọ eva ro, a rhie ẹgbo ne ọ kan ni, ẹgbo Libya ne ọ kan. My sister. Ba mwẹ Europe. In fact, avbe iye ima ya fẹfẹfẹ, they are all guilty of this. U na ghẹ ẹre nian, vbe Ẹdo na, u na ko owa ya fẹfẹfẹ, a i miẹn ọkpa vbọ, a i na miẹn ọmwa mu rre ẹvbo ebo. Rhunmwuda euro vbe dollar, e conscience ni ma mwẹ, uyi ni ma mwẹ, a filẹ ya vbe ọghọdọ. Filẹ kua. Ne ọ ghi da mwẹ vbọ, erha emọ vbe iye emọ iran gie ọmọ ẹvbo ebo. Iran rre vbe sẹ odọ ne iran rhie oja iran sẹ usẹ, ke uwu snow, ke uwu oni, iran winna, iran rhie igho a die owa ne iran vbe iran vbe ya wu iran. Iran rhie igho iran wọ ghe ne gie iran. Iran wọ ọkpọ zọghọ, a khuẹn ne okpe ni o, a mu la okpe meeting. E church o, iran ya mu edisi. Ena miẹn ghe te iran rrọọ khian vbe otọ. Iran ma sẹ ne gẹrẹ sẹ vbe odọ. Ọ ghi iran ghi iran, iran a wa sẹ obọ, wa mwẹ erhan na wa call igho. Ee. Lele ne ọ ba na do mu ye otọ na. Ba wa tọ kpẹre. Ọfan. Isu wẹ na. Wo, no, no, sẹ, wow, she's looking beautiful. Musua, koyo. Why you like foreign gizzard? What? So, Ọsẹ rẹ nọ. Wow, she's looking good. Wẹ si ẹ, wẹ ayọ, de wẹ ghi bọrọ vbe gbe na. Wa da ma yo. Ẹdẹ koyo, ẹ kue ọfa wẹ ne ke. Mẹ ne emwi rhọkpa nọ wa ghe mwẹ gba sẹ. Idiẹ. Ahian, wẹ miẹn, wẹ ọ de uvọn ni. Wẹ ọ dọ ya, wẹ miẹn. E film na, mẹ wẹ a ka vbe ghẹ nẹdẹ. Ẹ dẹgbẹdẹgbẹ iran show, ẹ kha iran show. Wa, ma rhie akpokpa. Nene film kevbe ye mẹ, ya ghẹ kha mwẹ. Ọ wa rhie oghọghọ mẹ. Aghọghọ, a khian ma. La kua pa pa pu. Ẹghẹ ne ọ ya sẹ owo yọ ọghẹdẹ mẹ ni ye. Eni yo wa kpọlọ ya. Ọ do a gie afu mẹ nia. La. N wa kpọlọ na ma nu ai mọdẹ. Mẹ na khuẹ mọdẹ. Emọdẹ rẹ. Eni wa rre, agbosa ye sẹ, eni wa rrọọ na. Ọ vbe a bẹghe vbe picture ko ya rhiẹnrhiẹn. Ọ wẹ, ye bẹghe ghi ye vbe gbe iye. Wẹ i si dia? Amọdẹ wa. Mọdẹ.com. Emwa kpa ba ya li do mi we. La wẹ ma sẹ owo mẹ o. Sẹ owo yọ ọghẹdẹ mẹ ni. A ti wa gele wa wo vberriọ. Ivbi na ti Moses, igbe ni bọlọzọ ne ẹzẹ Libya wa rrie. Ẹ ti da mwẹ. Ijamọ ya kpa vbe mwẹ. Erriọ agbọn ye. Ẹhẹn. Vbe je, wo ne wa bọbọ wa miẹn vbe agbọn. Usẹ ne ọ sẹ ẹdoja ne ọ rriọe, the dollar ne ọ gualọ, the euro ne ọ gualọ, ne ọ wa gie mẹ va o. Ọ na wa gie iran egbe Libya, ọ na gie iran suicide journey vberriọ. Iran wa ne ti no, geri vbene ọmọ sẹ na wa wufua, wufua vberriọ ni. Okhuo ne ọ tua mu egbe. Ma ka vbe gie ọkpa ne u vbe ghe do succeed nẹ. Ẹ o, vbene imẹ ghi wa ye na, emẹ a Osanobua ya gbe mwẹ orhu na. De nọ na ọ du ukhu ọtẹn la. Ikue, I wa mwẹ biẹ dozen, ne I biẹ ọmọ igbe, biẹ ọmọ igbe, ne I biẹ rẹn biẹ, eha kpa ne I wa biẹ ni. I wa mu igie ẹgbo kina ni, ẹgbo Libya. I miẹn ovbi mẹ wa. Mẹ wa tobọ imẹ wa ye owẹ la nene ẹgbo uwu. Ẹgbo uwu nọ. Please, na no strong for me. Ọni vbọ, ya ma wa wule nian, na wu wu nẹ. So, Ifuẹko, vbọ vbe ye ẹvbo dọ ni? Iyayi wa ẹmwẹ ọnrẹn. Ma wa ẹmwẹ ọnrẹn wa ma. At least, ọ vbe te ima vbe nodẹ kẹ. Ma wa vbe do tuẹ vbe hia. She's fine, okay? That's great. The country ni ye vbọ na? Wẹ vbe tọ ni gbe ma. Emwa ya fẹ ni lotọ ya cross ni, ne iran la rre. Ẹ Italy nọ. Ẹ ya rre vbe iyọmọ vba. Sakpọn Musa wa vbe ẹmwẹ ọnrẹn. It's already free. Oi. Okay. Oyi mwẹ, mudia, ọ ghi ye uwẹ ma wẹ mwẹ mwẹ. Ọni wẹ ya ghe vbene ọ ya ghe mwẹ ban. Ẹ, uwẹ ta vberriọ. Ẹ, uwẹ ya ọni ya ghe. Mẹ ya ọni ya ghe. Rhunmwuda wẹ ma wẹ mwẹ personal issue, okay? Wẹ ma miẹn mẹ tuẹ baba ni, ọ ma khuẹn ni. Aro ne irẹn ya ghe mẹ baba, vbe wẹ ne imẹ na kakabọ daga na ye mẹ a de fo. I ta vberriọ, I wẹ imẹ ghe, ọ wẹ mwẹ issue eso vbe obọ wọn. Ọ wẹ, ọ ma, ọ mẹ wan wa khian, so ma ye mwẹ na settle the issue, eh. Ọ ma do kha vberriọ. I do kpa sẹ wa ne uwa wẹ mẹ na ya settle nene matter. Wẹ gbe okhuo ye mẹ, issue ma wẹ wọn. All right, I will tell you. Ọ ma nia. I will be okay. All right, all right. So, be strong for me, okay? All right. Mẹ te tua wa lovbiẹ kẹ. Ma i lovbiẹ kẹ. Ọyọn TV ne kere. Ẹ, yẹn nọ. Ọ do wi. Ẹ, mẹ ọ do miẹn na. Mẹ ma wẹ ọ te do miẹn, e gate man te do miẹn. Sokpan wẹ miẹn ban, ye na miẹn u ma rẹn ẹdẹghẹ wẹ ọ gualọ khian. Ma wa wẹ ẹmwẹ ọmwa ne uwa gba ye yeye. Ya, vbene a khuẹn ọta ne uwẹ nẹ mẹ na, na zọlọ mwẹ ọta na yi, na miẹn ọghe ọmọmọ mẹ khin. Kevin, agbọn wẹ ye na. Agbọn wẹ ye na, Kevin. Vbe I wa ya zẹ ovbi ọkhuẹ. Emwa ni wẹ gba wu zẹ ya khian ogun zian. Avbe ihua ni bosi ni bun vbọ, ehia ẹki ẹre ne ọ mwẹ kẹn, ẹ i ya gualọ khian. Gbe ikpia, emwa ni mose, ikhuo ni mwẹ ẹghẹ ọghe agbọn ni mose, ni gualọ egbe ọkpa vbene uwẹ ye na ne ọ gha rọnmwẹ. Ẹ a vbiẹ. U ma miẹn zẹ, sokpan I na gbe iwẹn ne ọ ma ma ni. Ọ wẹ vbe a zẹ. Kevin. Ẹ Kevin. Ẹ, ọ te viọ ne kherhe, ọ vbe bubu lele. Ya iwẹ, pa wẹ mu a de. Ẹ wo, uwẹ na guan na, iran khama wẹ wetin mẹ zọ sia. Ẹ wo, idẹghodẹ. I ma bẹghe sẹ mu ẹpiẹn. I ma bẹghe wa mu yo mu rre si. Kevin. Ẹgbẹn wẹ, ipali mẹ wẹ mu ovbi ọkhan ni a de. I, ọ mu a di palẹ wẹ kha. A sa ba khian zẹdẹ iran ma ya wa rrie awa na wa. Kevin. Ẹgbẹn mu ke ovbi ọkhan ni. Wa, ẹgbẹn mu ẹko nẹ. U hẹgẹ dan wọn, u gha mu ẹko nẹ, u na mu ẹko nẹ. Sokpan I ma khu wẹ bu iran rrie owa iran. Ẹ, owa na rrie dee. Wa wẹ mẹ tẹ mwẹ. Wa ta le nene emwi na miẹn ta uwa sọ ẹ. Amwẹ ma sọ ẹ, a wa khẹ kisi gbe wa ban. Ẹ yẹn wẹ kisi kisi wa ban ne uwa na gbe ovbi ẹre wa. Kevin, egbe mu wẹ. Vbene uwẹ mose sẹ, ikhuo ya fẹ ni mwẹ igho. Ighẹ kpọkọ iran igho ne iran gualọ okpia khian ne iran rrie owa, ne iran rọnmwẹ. Ma ta je ku iran ni. Na mi nẹ, na mi ma ka wẹ, na mi ma mẹ ko, amẹ ya khuẹ wọ ọdọ, wẹ ya lele khian. A Kevin, wẹ do wẹ miẹn egbe ọvbokhan ni, wetin you see for that small pikin body? Wa vbe gbe ẹre. Kevin, no give that girl belle o. Wa wẹ sẹ ihọn nẹ. Ọna sunu. Ọna sunu. Wa sẹtin gbe ọnọna. Lade, wa hu wan, wa ghe mwẹ baba. Ọna ke wa gu ẹwaẹn, ọ yan mu wa. Awa. Dọmọ ma mu ẹwu yẹn. Mẹ mu ohẹn rhọkpa, uhunmwu ifo na sa kpan dule, dọmọ mẹ khian mu yẹn. Te iran gha kha wẹ iran ma dẹ ima, wẹ ima la owa, te iran ma vbe họn ima guan. Erha ẹsẹ vbe iye ẹsẹ, ọ ma rẹn ne ọ si kota. Wa guan. Wa guan. Uwẹ ye ne iran. Vbene ọvbokhan ni ghe ọmọ sẹ ye ta ẹsẹ, wẹ a wẹ ne irẹn do mu egbe kpukpu. Iran ya wu odọ. Iran a wẹ iran ma vbe ẹki iran dọ. Iran wa. Ne imẹ ru ne imẹ ta wa. Ọvbokhan, ọvbokhan. A miẹn emwi ne ọ ma rẹn okpia. Mọna, odẹ vbe. Ọ i wa sẹ. N tọgọ ọ ma rẹn okpia. Ah? Wẹ ne ọ ya rẹn vbe odọ. Ah? Eh? Deghẹ a ma vbe vbe owa, wẹ ne a ya vbe ẹgbo. Ah? Awa, ovbi mwẹ ni, ẹ i ye local comedy okpia, international. Ọ ya kpe kan. Lalo. A ma wa ni a rẹn vbe ẹgbo. Eh? Nene Libya. Tọ gha wa. Ne iran. Ne ọ na ya okpia vbe odọ. Mẹ. E brother, wẹ rẹn emwi ne ọ ta na? Erha ẹsẹ wẹ emwi ne ọ ta. Uwẹ wẹ ni ta. Ọ ki wa ya, wa gha wa ya. Wa ha wa ọzuọ na. Eh? Iya, wa ọzuọ na. Wa su wa na. Wa mu yẹrẹ, wa mu yan. Ọ ka wa. Ọna ju wa gbe. What is your conscience? What can wa na yi na? Wẹ. Yes. Wẹ. I just. Ẹyin ẹ, ẹyin ẹ, rhunmwuda ọrọre I ta wẹ, ọzuọ gha khuọnmwi, ẹre ra khian do ukhunmwu ne ọzuọ ni, ẹgbẹe ọre ọ mu khama wẹ, ẹ khuọnmwi ghe rriọ ka ye. Uhunmwu na nian, ọzuọ na khuọnmwi, ọmwa vbe ọ ghi do ta wẹ ya te do ukhunmwu nẹ, ọtiọnrẹn wẹ, ẹ khuọnmwi ghe rriọ ka ye. Ọsẹ wa i ta ne uwa do a rre wa. Gbogbo na. Wa ladian. Ẹ, vbe a wẹ gu mwẹ na ba ẹkpo, wẹ guan. Iya, ọ ka rẹn ma. Ọ nu wa kpa, wa kpa, wa gẹrẹ, wa mi amu. Uwẹ na kpa. I don't know where. Uwẹ na kpa. I don't know where. Uwẹ na kpa, yan ma na lẹ tọ. Ẹ, ọ ta wẹ. Ọna gi wa re. Ọna gi wa re. Do wa gualọ ọmwa ne uwa gbe katakata ọvbokhan wẹ. A rhie egbe wẹ, wa ya gualọ ọmwa gbe odọ. Iran khui wẹ yọ gọnẹ. Ọ wẹ na hu. Ọ wẹ na hu. Ọ wẹ do a ta owa na na, ọ wa gu wẹ ta owa wẹ. Can you see? Wẹ sẹtin control wẹ fo a. Brother, go hang on. Wẹ ma gba wa re, u do a made me, ma, u do a made me, u mẹ. U fi tu u do a made me, ma own house. You be made me, my own house. Ba bi ore. Wọ́n ní ọmọ rẹ̀ mú ẹrẹ́ wà. Are you the father of the baby? Gbanu a. Brother, ọvbokhan wẹ a viọ imẹ, vbe kene uwẹ ye? Arewa, arewa, arewa. Brother, wẹ nọ wẹ to mẹ yi. Ne I ya ghe vbe kuẹ. I ya bẹ igan wẹ rrie ologho. I ya bẹ igan, ekhe ne ọ vbe kẹ ne ọ sẹ ologho. My father is going to ologho. Ọkpa rẹ. Kọ imẹ kọ wu, a lọ ka sẹ ologho. Wa. Eni ma miẹn na ye o. Ẹhẹn. Ne erha vbe iye vbe igho na nẹ. Sẹ ya fẹ, a wẹ te baba ya fẹ ne igho, ehia rre. Ya sẹ egbe uncle Ekatọ ne rre ẹghẹ ne ọ ma, ehia fẹ na rre. Iran do yan ẹre khama wẹ, iran ma na si obọ vbe okue rhie igho rre, rhie igho rre, rhie igho rre, ne iran wa za ọda wa na. Iran si iran rrie ẹguae, iran do sa ya khian otọ vbe ẹguae evba ni. Ẹ ne dere. Ohian iran ghi mu imẹ. Egbe owa na ne imẹ vbe ya ma wẹ egbe ẹre gu mẹ, egbe ya guọ mẹ. Mẹ ma vbe na ya gu iran guan ẹre. Ẹ ne kherhe, ghẹ ọ ma kpẹ vbe ẹdẹrriọ na, ifuẹko na rhie igho ni ye ne ọ rhie gu mwẹ. Iye tobọ vbene ovbi nuẹn ya kha mẹ wẹ, ifuẹko te vbene rhie 10,000 mẹ o. Ọ wẹ sokpan ọkpa nọ, Osa gbe irẹn orhu gbe iran, gbe irẹn ya, irẹn na ghi mẹ ba ẹvbo ne ọ rhie ni, ọ na ya hasa. Ẹ ghi mwẹ phone nian. Ẹ ghi mwẹ phone. Emwi ne ọ sunu wẹ ọ ko rre later. Ẹhẹn. U call mwẹ rre ne u miẹn na vbe guan. Yeah. Vbe wọ mwẹ. Ẹ kpọ mwẹ vbe tọ ni nẹ, vbe iwinna vbe ye vbe odọ. De egbe na, ẹ? Ẹhẹn, abọ Osanobua ni ọ ka vbọ. Ko yọ. Ẹhẹn, ọ ma, vbene a ta ni o, gia ye vberriọ. Ọ ma nian. Azẹkẹ. Vbene a na wẹ mẹ ọmwa vbe owa na. Mẹ a vbe tama ẹmwẹ Kevin, imẹ a rhie ke erhọn sẹ ya wa fẹfẹ. Ke ne a wẹ na rhie nian, ke ne a wẹ na rhie ne ọ hia fẹ asọn. Iran na vbe rẹn vbe owa na. Mẹ. Joseph Innocent. Emwi ne ọ ya mwẹ tie wẹ ladian vbe owa ọre wẹ, ẹmwẹ ne I ho ni tama wẹ na, I ma ọnii yọ ọn, da yọ sẹtin ọkpan nian, ẹko khian rhie ne yọ. Mudia o, ẹkpa wẹ ebo ne uwẹ gha tama mwẹ dọ igho uwẹ rri, uwẹ gele khian. Egbe Libya ne I tuan vbe wu, de ne u khian ya ru? Egbe wẹ mẹ, eh? Iye mwẹ wa force mwẹ. I ma emwi ne I khian ghi ru. Ghẹ, zẹ vbe ọse ne I khin wẹ re, ọ ya mwẹ bu uwẹ a dee. Ghẹ yo, wẹ ghe egbe Libya ni ọ tuan vbe wu ghe sa I tuan. Uwẹ ya ru na, la owẹ yo. Iye mwẹ ne u tama mwẹ. Even emwi ne uwẹ tama mẹ na, ọ te mwẹ ne okpia vbe tama mwẹ. Ọ wẹ ne I ghẹ yo. Eh? Ẹ ghẹ yo, ya khian mu. Ọma. Ẹghẹ ne I hẹn ya kpa na. I ya khuẹ. I ya khuẹ. Ọmọ, zẹgbe kẹrẹ. Ọ, ẹ wu wọ yi. Ẹ o, I ma gie ọkhọ kpaki. Vbene Isaac na wẹ zẹ uwa ni ghi mu ọdọ mu yi. Ena ni a vbe gie na ni, na vbe ọghe mwẹ ya ugbe. Eyi ne ọ ma lobọ Isaac lọ lobọ na. Eyi ne imẹ mu ne eyi ne wa mu ne. I ma wa unu ọmwa, unu ọmwa. Imẹ ghẹ ukhunmwu ne I ya rre nuẹn na. Wẹ wẹ na tọ ọsẹ nẹ. Igbo ẹdẹ hẹn rọ. Wa eso wa. U zẹ kherhe, u zẹ ya mwẹ. U zẹ ye obọ, u ya ẹwu aro. Emwi kemwi ne u rhie vbene ọ ru, ọ gha ruẹ. Ẹ mu amwẹ mwẹ hiehie, wẹ wẹ na wẹ ọsẹ na. U gha ru ọnii nẹ, asọn ni ya khuẹ, asọn gha khuẹ, u rhie ẹbun mwẹ dee ne I khuọ ẹre. Ọ fo nẹ, a khian ghẹ. Ẹgbe okhuo ehe, ọdun na nẹ, ọdun na nẹ. Wẹ sẹ, baba. A khian mọ. Ọmọ na biẹ ẹse, ọmọ ne ogie, ọmọ ne ọ rẹn emwi ne ọ ru, ọmọ ne ọ rẹn ne egbe, iwẹ ne wẹ gbe emwi. Emwi ne iran wu gba ni tama wẹ wẹ. Ne ọ ka mwẹ ne u mu egbe ẹre na, ena wẹ ma khẹke ne uwa la egbe vberriọ. Ọmọ wẹ khin mẹ, te uwa tọ. Ọmọ ne ogie, ọmọ ne a ya ki, ọmọ ne ọ ye egbe ẹre. Ẹmwẹ wẹ ye ẹmwẹ egbe vbe mwẹ. I na tọ khẹke ne I winna ye wẹ egbe. Kekpa, kevbe wẹ a do rhie wẹ gie baba kpa, I wa ya zẹ erha ne ọ viọ unu khuẹn eso ye egbe. A i wa sẹ odọ miẹn eke na tie ọkhẹn vbe egbe ya. Ne u miẹn eke na miẹn ebo gbe miẹn okigho a die owa. U gha miẹn igho, u gha miẹn ọdesi, irọnmwẹ, alaghodaro, ọmọ, eya, Osagbua ye ya wẹ wẹ. Ọ ma ye. Dẹndẹn ne ima khin gha khian na. Dẹndẹn ne wa khian, na khian gha khian, a i gha khian vbe akhuẹ. Te uwa ma mwẹ mwẹ. Isẹ ye, ẹghẹ a sẹ nẹ, ne ima khian ya khian, u gu mwẹ. Ya gu ẹn sokpan, ghẹ tama ọmwa rhọkpa. A rrie ẹvbo ebo, a i tama ọmwa. Wọn mwẹ. Ya ru ẹko. Ẹmwẹ igho nọ, ẹmwẹ igho nọ, ẹmwẹ igho nọ, ọ si olighi rre, vbe ọ ghi si oyan ghan rre. Ẹmwẹ igho nọ. Iye. Ẹmwẹ igho nọ. Okokokoko. Ẹmwẹ igho nọ. Ọ si otighi rre. Vbe ọ ghi si oyan ghan rre. Ẹmwẹ igho nọ. Ee, ee. Yo. A ghi miẹn. Ya rre nọ imẹ. Ya rre. Ya rre, a yere o. A gha rhulẹ egbe vbe ne agbọn, a ghi rhulẹ egbe vbe na rrie. Ọmọ nọ ene egbe ye wa. Ọmọ vbe da yi. Ẹ o. Ene egbe gbe ọmọ na. Ọ wa so happiness. Kẹ ne ọ wa gie ẹbọ, ọ ye na mẹ tọ ye. Sa wẹ se o. Ọ wa gie na miẹn kọri. Wa ta na ye. Ọ egbe gbe. Eyi rre wẹ egbe fọ vbe owa na. Avbe tọ nia. Wa ya gbe mẹ mọ kọ mu a tie owa o, Isẹ o. Kọwọ, kọwọ, ẹ o ka ha okigho. Okigho. Ya vbe na vbe la wa ni wẹ do afian. Wọ ka yo, wọ kpọ sẹ ẹzọ kpia odọ. Ajo, ajo. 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 Vbene ẹmwata, egbe wa vbe wẹ mẹ o, egbe Ọmọsi wẹ mẹ. Ọmọsi ne imẹ gu guan wẹ, e baba vbe iye na vbe egbe mu pressure ye egbe, ne ọ lẹ yan owa rre. Egbe wẹ, egbe Ọmọsi wẹ mẹ vbe few minutes after, Ọmọsi gu mẹ a dee, ọ wẹ iye gu irẹn guan nẹ, irẹn kue yọ nẹ. Ah, eyi. Ẹhẹn, I gua guan nian. Ẹ i na vbe khama ẹre na wẹ, otọ ne u gu ẹguan lẹ efo mwẹ vbe ota. Ọmọsi wẹ vbene I miẹn irẹn ni ghẹ, a wẹ egbe wẹ irẹn nẹ. Ọ wẹ rhunmwuda wẹ, iran vbe iye iran vbe ẹkẹ ne iran rhie vbe ẹdẹ a gbe. Wẹ ọ kẹkẹ ne u do ghọghọ ne ọ gha rro aro, ọ wẹ irẹn vbe oniẹn vbe a danmwẹ ẹvbo ebo ghe, vbe agbọn ẹvbo ebo ne ọ rre nẹ, irẹn oniẹn vbe, irẹn vbe test ẹre. Egbe wẹ mẹ o. Ẹ na, vbene egbe wẹ wẹ na, ẹ vbe wẹ mẹ, egbe wẹ mẹ gha miẹn wẹ Ọmọsi wẹ irẹn mu phone wẹ. Emwi ne imẹ suspect wẹ, emwi ẹ i ye lo ne ọvbokhan ni. Yes o, ẹbo wa nọ, ẹbo ye lo nẹ. Ẹbo ni, ẹ baba vbe iye wa vbe lo nẹ, ituan vbe Ifuẹko. Ẹyẹn wa vbe lo nẹ zẹ. Na ta kherhe nua, ọ kẹkẹ wẹ do ghe vbene Ọmọsi ya ghọghọ hẹ. Iyi, ọghọghọ ne ọ gha rre egbe, ọ wẹ iran vbe ya danmwẹ ẹvbo ebo ghe, iran ya danmwẹ ẹvbo ebo ghe. Ẹ na sia ẹre o. Ah, mẹ ọkpa i rre owa o, mẹ Vbe ọkpa ẹkẹ vbe owa. Ọni ma ka iran kẹ, ọ gbe iran egbe ra. Ene ọ wa kan baba vbe iye ne ọ rrọọ wẹ, Iro wa la iran obọ. Ighẹ ẹvbo ebo gha rre. Ẹmwẹ ighẹ ẹvbo ebo a kha na. Ẹke wẹ do ghe vbene egbe mu erha ni yu ẹmwẹ ne ọ kan mwẹ igho. Ede ma miẹn sẹ o. Ọ ma ru ẹse. Iye, Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ vbe mẹ. Ighọghọ o, ighọghọ, iye, ighọghọ o, ighọghọ. Ọmọ sẹ de, miẹn, miẹn, mẹ ye ọ, mẹ ye ọ, mẹ ye ọ, mẹ ye ọ nẹ. Hello. Mẹ ye ọ. Ee, ọmọ sẹ de. Ee. Iye. Uwẹ, u cross nẹ, u la owa nẹ. U cross the sea nẹ, u va the sea nẹ. Jesus! Wẹ ye na nian? Ẹ vbe Warri camp. Ee, ẹhẹn. Ee. Hey! Baba. Last daughter don cross o. Wẹ baba. My last daughter don cross over the sea. Ẹ wo, nka wa wẹ sẹ. Ẹ fọ wo. Kẹ, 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 kẹ. Ẹ lọ fọ nia. Wa kha ẹ yi. Wẹ, ne wa gbọ. Wẹ ma fẹ ko wa relax ma wẹ. Ẹ a ba ya vian Warri camp. Ẹ si wa ya ri no ba yin nẹ. Jesu a call ma. Oye ni wa mi na. Surprise, surprise. Ọmọ sẹ de la wa cross Italy. Hey! Last daughter, last born. Over the sea. Hey, wo, iwọ kọ wọlé. Fẹ, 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 tọ. Fẹ tọ. Oh, mama. Ẹsẹ. Ẹsẹ. Oh, mama. Oh, mama. Ah, wẹ te wa tie ude ma te yayi. Irẹn gu ma yayi, wẹ mẹ, ọ i mẹ tie wẹ nọdẹ, mẹ gha gu wẹ guan nọdẹ. Ọ ma believe mẹ a rre na. Ẹhẹn. Ọ vbe ya vbe je na. Ọ vbe ya sẹ. Ọ vbe bi wọ. Rhunmwuda ima na rhie da na, ọ rre party wa. Hello. How are you? Ọwọ ye si kọ. Oh, brother, come. Come on. Awẹ. First, I'm okay. Na no money. Abi o, erriọ nọ sha. Ẹvbo ebo iwinna i ga dẹgbe vẹ. Come, bros. Come. Ẹsẹ kọ, ivbi mama, ọtẹn nọ la wa vbe ẹdẹrẹ owa. Ọni a ghi ta na, ọ vbe ye vbe mu la owa. Iya. A vbe wa mu la owa. Ẹ, oni iye mẹ ghi ye ghi ne kherhe. Iye ni ẹko emwa gege ọmọ. Ẹ o, iye mẹ nọ, iye nọ bi ma arria na. Arria vbe yẹn dẹgbe bi mẹ. Isẹ o. Iye dan wa nọ. Ẹ o. Eyuro, eyuro yan na wa ye emọ ya rinmwian fo na. Iye mẹ na te igho kpe mẹ, mẹ ghe ne iye mẹ wa vbe ye, ẹ o, mẹ te wẹ ya kun mẹ wa vbe mẹ. Nene ye vbe aso. Mẹ wa gbe obọ vbe egbe iran. Erriọ wa nọ, my sister. Erriọ wa, wa wian na. Erriọ wa nọ. No, brother, call. Come, mommy. Come, brother. Come, mommy. Brother, la ọ ẹdẹzẹ ne I ye ta ni ye. No problem, mommy, no. Ah, yeah, yeah. Wa ma vberriọ, because ke na na miẹn love ọmwa, a na rri. So ẹzẹ ne I ye wa ta ni nọ lele ebo, nọ lele ebo. Ọni ẹdẹ ma. Kọ, abi ne ima i la owa ne uwa vbe wan yan ovbe na tọn. Ẹ, emwa na wa ma na, wa vbe a rrie, wa sọ ma jin, u gha tọn gbe mama. Abi o. Mama. Kọ, kọ. Ma miẹn sẹ o, daddy, mommy. A i miẹn ife ọkpa na ọdafẹn ma i lele kẹghẹ ne iran dee. A i miẹn igho ọkpa na ọdafẹn ma i zẹ kẹghẹ ne iran dee. Ya sẹ ogho si mwẹ egbe ma vbe yo, iran wi dee oke wẹ emwi ọkpa ma dee wrong with me. I do ghẹ ye ghẹ ghe mẹ make ghi yo, ẹre na i lele osẹe mwẹ na i dee, mẹ ọ ghi rhie mwẹ bu uwa, I dee na mu uwa la o. Ẹ o ghe, daddy, mommy, wa la bubu, ọ gha mwẹ vbe ọse mwẹ na i bu uwa dee. Ọse mwẹ kankankan ẹ wa nọ, rhunmwuda mẹ dẹghe emwi ọyunnuan ne ọ sunu vbe owa na, vbe owa iko na, ọ ya mwẹ vbe bu uwa dee, rhunmwuda mẹ rẹn nẹ wẹ ọlọghọmwa ne ọ mu adiemwa na, ẹ i degbe lele ẹkpa, ọ ya mwẹ rhie bu uwa dee, wa la bubu, wa ghẹ sẹ vbe danmwẹ, wa la. Praise God. Amen. My dear, it is well. God is God of all possibilities. Amen. There's nothing impossible before Him. Yes. He can make all the impossible to become possible. Amen. Don't worry. He's a father to the fatherless and a husband to the widows. Amen. It is well. We will join in prayers. Amen. Amen. Uwẹ gha guan ba, odibosa ke tuẹ yan mwẹ, ya bẹghe eke ne ọ lọghọ ọmwa ni ke dee. Ya last brother khama wẹ na wẹ, Ọlọghọmwa ni ne ọ lọ ẹse mwa, ẹ ghi lele wẹ kpa. Isẹ o. Ma mu wẹ ye awẹ ọghe ikpẹdẹ eha. Rhunmwuda ebe ne ọ ma kha wẹ, vbe awẹ kevbe erhunmwu, egbe emwi na, ẹmwẹ te kpa. Ya khama avbe ilerhunmwu iyoko mwẹ. A deba wẹ, deba mwẹ, ne a lerhunmwu na tutu Osa ikpẹdẹ eha. Tọgbọ ya dee, a lerhunmwu. Vbe eni Jesu, vbe eni Jesu, vbe eni Ẹ ghi viẹ o, ẹ ghi viẹ o, ẹ ghi viẹ o, ẹ ghi viẹ o. Eni Jesu. Eni Jesu. Osa ne erha, Osa ne Ọmọ. Ma ya mu tẹmwẹ ẹdẹ nẹ na. Ma do rhie ẹdagbo ohuẹ, ma do rhie ye obọ. Kọlọmọ, kọlọmọ ni lele ẹse ma ẹdẹ nẹ na. Eni wẹ fẹfẹ ma. Wọ ghe ya eni Jesu. Wọ ghe eni Jesu. Vbe eni Jesu. Vbe eni Jesu. Vbe eni Jesu. Keke ya fẹ ne na mu ẹgba. Wẹ ni ko ni zagha vbe eni Jesu. Ọkọ ya fẹ ne u lele ọrriẹ mwa na. Ẹ ya zagha vbe eni Jesu. Vbe eni Jesu. Vbe eni Jesu. Vbe eni Jesu. Ẹ ya zagha. Akọle ya. Akọle ya. Kene na mu ẹgba. Akọle ya. Kene na mu ẹgba. Wẹ ni ya zagha. Vbe eni Jesu. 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 Wẹ ni zagha. Wẹ ni zagha. Wẹ ni zagha. Ẹmwẹ igho nọ. Ẹmwẹ igho nọ. Ẹmwẹ igho nọ. Ọ si olighi rre, ọ ghi si oniaghan rre. Ẹmwẹ igho nọ. Iye. Ẹmwẹ igho nọ. Okokokoko. Ẹmwẹ igho nọ. Ọ ghi si oniaghan rre. Ẹmwẹ igho nọ. Ee, ee. Ẹmwẹ igho nọ. A ghi miẹn wan vbe egbe igho. Ẹmwẹ igho nọ. Ee, ya. Ọ si otighi rre. A gha rhulẹ gbe vbe ne agbọn, a ghi rhulẹ gberra eke ne a rrie. Ọrọre vbe ebe ne ọ wanrẹn, ọ wẹ the love for money, the love for money is the root of all evil. Rhunmwuda ọnọna nian, a ghi gha ye gbẹse, wa gia ye Kevin! Gbẹse. Kevin! Kevin! Kevin, I lana. Ma bẹghe ma ladian. Car, please. Moto wo? I park e ba wẹ dọna. Oh. I ba wẹ da ka park moto. Ẹ, Adisa rre do a khiẹ. Eh! Dia Adisa rre. Ye Kevin. Ẹgbẹ vbe na, orhiọn odẹ rẹ wo ye. Akamo, akamo ve. De na akamo ve. Ye ti kpa wa rẹ, ti wo kpa wa rẹ. Akamo fa. Ẹgbẹ wa. Kevin. Ah, mudia, mudia. Ide. Isẹ ẹvbo. Ide ka ẹvbo ne eva yọ. Ah! Ah, wa sunu. Ọ wa ru. Ẹgbẹ ni, ẹgbẹ ni. Eye! Eye! Mudia mẹ. Oh, oh. Ah! Ẹwẹwẹ. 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 Vbọrọ? Ọ de wa kpẹ mu lekun wẹ, ẹwẹwẹ. Hey! Ah, ah, ẹgbẹ. Ẹgbẹ nọ. Hey! Ọwa wọ nọ. Eye. Isẹ ẹvbo. Mudia mẹ. Mudia, mudia. Mudia mu, mudia mu. Lazẹ. Bọki. Bọki. Wa gbe, wa gbe, wa gbe. Wa gbe hẹ yi. Wa wẹ na, oya te rrio, ọ na wẹ, I park motor ba ni other side. Mẹ. Bọki. I ma tama wẹ. Wẹ, ẹi vbe owa guẹ rrie na. Emọ na kunu wi ẹgbẹ na, ẹi vbe owa nọ. Kẹdẹgba. Ẹi vbe owa na. Kẹdẹgba. Eba dọn nu lẹ, ye, ye, Kevin. Kevin. Eba, eba, ẹi vbe owa na. Osifo. Brother. Igan kpa lọ wọ. Igan kpa ya. Eba, pa. Osifo. Brother. Osifo. Igan gone. Igan gone. Osifo. Iya, brother. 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 Iya. Iya. Bọki. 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 Iya. Bọsi nuẹ. Mami. Iya. Bọsi nuẹ. Wa we, wo, bọsi nuẹ. Ọna Pasimate, Anana and Safira. Ẹ bọsi nuẹ. Hey. Okpia na tọ wu na. Okpia na tọ wu na. Eh? Ama wẹ na wọ hẹ wa ko guy. Sokpan ne ọ miẹn akua rhunmwuda ne ọ ya gu ẹre. Iye wa fana. Wa fana. Una see. Una wa ju iwe wa fi abi na kuru a. Lare o. Ẹmwẹ igho, uwa de ine ni wa si. Hey! Ọna wa nọ. Ẹriẹ, ayi, wẹ wo, u ma kọlẹ riẹ. Heu! Ẹmwẹ igho, ọna ẹmwẹ igho a wa si. Ẹ na khin na nian. Ẹmwẹ igho a wa si vbe ẹvbo na. Ẹ na khin. Okokokoko. Ẹmwẹ igho nọ, ọ si otighi rre. Vbe ọ ghi si oyan gha rre. Ẹmwẹ igho nọ. Iye ọmọ ko yọ wa bota o. Ọmọ ọgọ. I wa khian le emwa kọ na kota o, khama tama rẹn wẹ wa biẹ na, I wa do wẹ emwi do nana, I wa opportunity do zẹgẹ van tu wa nẹ vbe ọnọ wa so wa. Osanobua wẹ sẹ gbe uwa o. Wa ye biẹ ọmọ, wa biẹ eva o. A te kha, a miẹn akhe ne zẹgbe mu ke nẹ ga, Osanobua wẹ sẹ, ọmọmọ wo nian. Ọmọ vbe wo ba. Ai, ba wẹ sẹ, etẹn mwẹ wa bo khian wa ko yọ. Osanobua deba wa ko yọ. Ba sẹ uwa wa ka bọ hia la ẹkpa yan Udosa rre, wa miẹn wẹ Osanobua ghẹ ọdigba gbe, a tie vbe asọn vbe agbọn wa guọmwa mudia, wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ, ko yọ, ya vbe gualọ ẹdẹ ọvbehe do ya rre, ẹdẹ izọmọ, ma wa mu egbe rre, ma ọmọ wa. Kakabọ. Ko yọ, a wa mu egbe khọ ẹre, because ne Osanobua na, ne ọ te kha ghe ọ gha ye rre ẹrọ hiehie, wa ko yọ, ọ gha fu uwa egbe. Wẹ sẹ, brother, wẹ sẹ. La wa gu mwẹ kpọnmwẹ Stella. Ne I ma wa ya lẹ wẹ bu a dee, ọ ke susẹ lele mwẹ, ọ ya mẹ gbe ọse mwẹ wa nọ kankankan ne u gu mwẹ kpọnmwẹ brother. Stella, Osanobua deba, ọdafẹn wo, imọ wo. O wa, ima na ghi wẹ nẹ, dọmwa nia ghi wẹ nẹ, na tẹ mwẹ nọ. Osanobua vbe wọ guẹ vbe oka ru nẹ, Osanobua vbe rhie ọmwa ne ọ vbe ru enu wẹ ka ru ne ọmwa vbe nuẹn. Erha ọmọ, Osanobua deba wa. Wa vbe biẹ mu ya kegbe nian. Wa i biẹ ọna, wa i biẹ ẹsẹ o. Uhunmwu ọmọ na gha kpe ne uwa, emwi hia wa i rhie obọ kan vbe otọ ẹvbo ebo na, ọ gha sẹ uwa obọ. Ẹ i lọghọkhan nẹ dọ rre o. Wa vbe iye ye eto ne khuiẹn egbe nian, eto ne ọ fua wa ya sẹ egbe a o. Ke na kpa ne uwa rhie obọ kan, ọ gha ma ne uwa, owa na ya gha ma, ma hia ni vbe rhie emwa uwu ima vbe ma, ọdẹ a vbe ma, uwẹ ma ya ghi fi ma wẹ fua o. Wa ya wẹ ẹse. Erha ọmọ. A ye ru na. Ẹko wẹ dọna vbe ya ru ukpo gie ọ, ema. Because a wa tua bọ yọ. A waste time, ọ. Go yọ. Iran o. A wẹ sẹ. Go yọ. Go yọ. Go yọ. Etẹn ni gha. Ọkpagbe na le ro na rhie ekpọnmwẹ ne Osa, rhunmwuda ọmọgbọn ne ọ do rhie la owa na. Sister Agaba, rhie emwi ekpọnmwẹ ne ima. Twara ma ni ma, twara fi ma gbe vbe o. Eni Jesu ne ogie ni ma tutie, ọ gha gele ma ni ma. Ọ gha ma ni ma ya. Ọ gha ma ni ma. Ọ gha ma ni ma ya o. Twara fi ma gbe vbe o. Gele gele. Eni Jesu ne ogie ni ma tutie, ọ gha gele ma ni ma. Vbe eni Jesu. Vbe eni Jesu. Osanobua, Osa ne ọmọ, Osa